Wih, sumpah guys, keren. Padahal gue udah biasa ngeliat laut lah. Tapi ini beda. Ya ini beda. Birunya itu loh men. Birunya itu bener-bener biru. Ada degradasi biru biru Tosca sama biru Cyan gitu. Biru Cyan ya. Widih keren cuy. Greenland. Wih. Bipro lah jadi tungke epo salah. Tungke jalan. Serius dong. Iya. Banyak hidden place ya, kayak di Assassin Black Flag deh. Iya. Iya kan? Hidden place. Wah, lihat kan tiba di Cosmico kan. Hilang standar 2 kan. Tidak ada kata ampun bagi tempe. Oke, halo guys. Akhirnya kita ketemu dengan Iko jalan yang di Kitchen Bangken tuh mungkin mah. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Oke, kita mulai record lagi. Ternyata gue lupa pencet tombol recordnya, Bung. Padahal sedang asik nyata banget tadi. Hah? Iya. Ya udah ya guys, sorry Bipro-nya baterainya habis. Jadi sekali gue bakal nengok ke belakang. Anjir. Bang Yusi, Dep, tahunya kamera rekam. Coba. Ambo spek pakai CB 6,5. Iya, heran orang bisa lihat.